like a Hellcat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan kami dari kelompok 4. Di sini kami akan membahas tentang etika batuk yang baik dan benar. Lebih dahulu kami akan memperkenalkan anggota kelompok kami yang terdiri dari saya sendiri, saya Reza Yuda Negara sebagai ketua dari kelompok 4 dan didampingi oleh rekan-rekan saya. Saya Adelia Bella Saputri. Perkenalkan nama saya Anissa. Kenalkan, nama saya Anissa Rahmanjuta. Saya Ervina Triwahyuni. Perkenalkan, nama saya Euphoria Rizky Amelia. Nama saya Fitri Yuliani. Saya Sri Indah Mentari. Di sini saya akan menjelaskan tentang apa itu etika batuk. Etika batuk adalah tata cara batuk yang baik dan benar dengan menutup hidung atau mulut dengan tisu atau lengan baju, sehingga bakteri tidak menyebar ke udara dan tidak menular ke orang lain. Etika batuk diperuntukkan bagi kalian yang sedang mengalami batuk. Seperti yang telah kita ketahui bahwa saat batuk, maka kita akan menyebarkan kuman ke udara dalam jumlah ribuan hingga jutaan ke udara, dan di saat yang sama orang yang berada di sekitar kita menghirup udara yang sudah mengandung kuman akibat dari batuk tersebut. Dan untuk menghindari hal tersebut, kita harus menerapkan etika batuk di kehidupan sehari-hari. Baiklah, di sini saya akan menjelaskan tentang faktor apa saja yang menyebabkan batuk. Yang pertama, es batu. Es batu yang kotor yang mengandung virus dan bakteri. Penyebab batuk yang kedua, adanya virus yang menyerang tenggorokan sehingga menyebabkan tenggorokan iritasi. Selanjutnya, penyebab batuk yang ketiga, batuk juga bisa disebabkan oleh makanan manis yang berlebihan seperti penggunaan gula pada permen dan makanan manis lainnya. Penyebab batuk yang keempat, adanya alergi dan amandel juga bisa menjadi penyebab batuk. Selanjutnya, penyebab batuk yang kelima, masuknya udara kotor seperti debu dan juga asap rokok ke dalam paru-paru. Dan ada dua jenis batuk. Yang pertama, batuk akut. Batuk akut ini yang kurang dari 14 hari. Kedua, batuk kronis. Batuk kronis ini adalah batuk yang lebih dari 14 hari. Adapun contoh etika batuk dan bersin, yaitu tutup hidung dan mulut menggunakan lengan. Itulah tadi penjelasan tentang etika batuk dan bersin. Untuk tata cara yang nomor 2, etika batuk dan bersin yang benar, yaitu dengan cara menutup hidung dan mulut menggunakan tisu. Seperti Setelah kita menggunakan tisu, kita buang tisu itu ke kotak sampah. Nah, itulah tadi cara etika batuk yang benar. Terima kasih. Sebelumnya kita menggunakan masker dengan baik dan benar. Dengan kita menggunakan masker ini, pada saat kita batuk, maka penyebaran kuman ataupun penyakit tidak akan menyebar dengan cara cepat dan juga luas, karena kita sudah memiliki alat pelindung yaitu masker. Contohnya untuk etika batuk dengan menggunakan masker. Meskipun kita batuk, kita sudah menggunakan masker yang berfungsi untuk melindungi penyebaran kuman dan juga penyakit. Itulah tadi mengenai etika batuk yang baik dan benar dengan menggunakan masker. Baik, di sini tadi akan menjelaskan tata cara pencegahan batuk. Yang pertama,
cuci tangan sesering mungkin dengan langkah yang baik dan benar. Yang kedua, perbanyak minum air putih. Yang ketiga, perbanyak makan sayur dan buah. Yang keempat, istirahat yang cukup serta olahraga yang teratur. Yang kelima, bawa tisu ataupun sapu tangan kapanpun dan dimanapun. Dan yang terakhir, berhenti merokok, baik itu perokok pasif ataupun perokok aktif. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.